alla greiðslur eins og þessar 50 milljónir þá ger ég allt í samráði við Þorstein Má. Má hefur ekki náhásu. Hann er ekki í þessu. Jóhannes veit að ég hef engin slík fyrirmæli gefið. Það er alveg ljóst að fyrirverandi framkvæmdastjóri stýrði í starfseminni frá atriðum. Þá myndi opna dyrnar af öllu þessu fólki sem að þarf. Það er margir vilja fá sér einstu sér með hérna og þessar tengingar.